Маршалла ду массаьрга а. Таханлера тхан программан дакъа лекха ламанца хир ду. Нажи-Юьртан кӀошта чу йогӀуш йолчу Гилна олучу юьртахь. Хууш ма-хиллара, дагавала а, вистхила а, охьахаа а хилларш, елларш дийца къаной дӀалахлуш лаьтта вайна юкъера. Боккха эшам бу къоман ламастана, историн агӀонна, кхетош-кхиоран тӀаьхьенна, нагахь санна иза схьакховдо къаной дӀалахлахь. Гилна кхийолу ламан ярташ ма-хиллара, шен Ӏиллар дукха исбаьхьчу меттигехь долуш ю. Масех гӀезачкара долчу адаман ден цӀа а, тайпан цӀа а, къоман культуран бух латтош пхьа ю Гилна. ХӀун хилларш, лелларш хьулдина кхо шен чохь, хӀун шира дийцарш дисина кхузахь баьхначу нахах лаьцна нехан дегнашкахь? И аьлла хаттар эцна, Гилна дӀакхечира тхо. Нажи-Юьртан районе Гилнахь ду вай. ТӀаккха иштта хӀокху тхан схьабаьхкар, кхин хӀара дуьххьара хӀара Гилна йиллар, тхан дайша схьадийцахь, тхуна хаьаш долу хӀума, дуьххьара Хьесамик-Юрт волуш лакхахь юрт хилла, дуьххьара эцци Хьесамик хьавеана, Нашхара хьавеана волуш дуьйцу, и хаьачарна кхин дика хаар ду иза. ТӀаккха цуьнан Черто, Питро, тӀаккха ялхо кхо кӀант хилла, церах схьадоладелла къаьсттина а юьртахь Чертой, Питрой, тӀаккха ялхой, Энгиной, иштта тайпанаш ду хӀара, дика там мелла а ю. Делахь 93-й годехь хӀара юрт такхан а текхна, цхьа а дакъа охьадахана Шелковской районехь кобехь ду тхан. ТӀаккха дисина йолуш йолу юрт а, хӀинца хӀара вайна гуш йолу хӀара юрт ю, хӀара текха хилла йолуш йолу меттиг ю, иштта текха. ТӀаккха кхин тхан мохк схьалаьцча, хӀо Гилнахь мохк, гилной мохк схьалаьцча, иштта дӀадолуш долу эцу сиртций дӀагуш ду, оьрса дӀагуш долу и лаьмнаш. Царна тӀехьа суьйлийн ду дӀа дукъ, эцу дукъ кхаччалца, тӀаккха Гилной лам бу, Дуьйрин лам Гилной бу, эс цул тӀе Харлагни, иштта цӀераш йолуш лаьмнаш ду-кх тхан дуккха. ХӀокху чохь 500 иштта хир ву-кх. 500 охьахь хир ву. 500 сов ву охьахь верг тхан. Синош схьалаьцча хӀокхахь 1500 ца кхоччуш са ду хӀокху Гилна, хӀокху Ӏаш са ду и синош. Охьа ца бовлу. ТӀаккха охьахь 1800 делахь иштта, 2000 кхочуш хила тарло охьа кобехь. ДӀатарбала гӀерташ бу нах, тӀаккха хьал тӀехь чӀогӀа хаза дӀатарлуш, планаш дӀаеккъа дӀатарлуш бу тӀаккха. Кхин керташкахь шайн дӀатарвала латта дерг мелла а хӀокху Ӏан гӀерташ схьаберш бу, аренда бовла гӀерташ вуьйш бу. Тхо долуш дерш чӀогӀа бертахь ду тхо. ТӀаккха цхьа а хӀара тайпана вай, вукху тайпана вай бохуш, юкъадогӀуш и хӀуманаш дац тхан дан. Ну, ша верг мила ву хууш хилча дика, кхин долуш хаьаш ду-кх ду. Дукха меттигаш ю Нохчийчохь Ӏилман талламаш оьшуш. Цхьаерш ахкаш дича карайо, цхьаерш Гилнахь санна, хи доккха деъча латто ша аратоьтту. Амма карочу хӀуманашна билгалдолу хӀара шира меттиг хилар. Зандакъа тӀедега Гилна иштта кхидӀа йолу Нажи-Юьртан кӀошта чу йогӀу пхьенаш ламанан Ӏаламца йоьзна зугӀа хьоьгуш еха. Меттигера бахархой эргӀаден хьелашкахь байтамаллах деша карабо хӀора денна. ЧолхечӀа хенан хӀоттамо Ӏаламан бохамаш вон хьегийтахь а, шайн мохк мазан-мерза хета-кх нохчийн махкахошна. Вайн оккхара дахьача дӀагуш ерг юрт олуш меттиг ю дӀа высотка. Эс тӀехьа хьалхалера кешнаш ду. Кхин дегӀа дӀаваьлла хьажа, дан дегӀа гу тӀехьа, эццехьа каш хилли хаьаш ду бохуш хезна дерг хӀу ойлахь хилла, тхуна хаа велла вац тхан дайша дийцарехьа. Ну, хӀинца тӀаьхьо гучудевлира-кх сан гӀазкхий охьахевшина цара окопаш йохуш дӀаса, эццехьа даьӀкий, ерг даьӀка хӀуманаш ю-кх эццехь коча ухкуш хиллехьа, иштта йина даьӀка хӀуманаш ю уьш, кхин разный хӀуманаш ю эццехь карош, лаш лоьхуш, тӀаьхьаваьлла лелаш дерг ма вац царна. ХӀара охьадогӀуш долу хи, дӀа лам чуьра дуьйна охьадогӀуш Ясхов, Яраксу олу, Хасуьртахо чекхдаьлла охьадуьйцуш долу хи и ду. РогӀа гуш йолу эцу нийса меттиг тӀехьа ворхӀ ваша. Дайша дуьйцуш дара-кх иштта, ворхӀ ваша Ӏийнай бохуш. ХӀинца эццехь кара йолчу ханна диъ чурт ду, тӀехь терахьаш дац царна яздина. ТӀаккха и церан цхьа йиша ядайначарна царна тӀаьхьабевлла, и схьаяккха тӀаьхьабевлла, эццахь леташ, леш, иштта дӀабахана олуш дийцара-кх цара, иштта балар иштта хилла церан аьлла. Иштта дагардичи, иштта дӀа ген-ген, ген-ген, масала, и ворхӀ чурт долуш ду тахана, ворхӀ ваша Ӏаш хилла-кх эцу тӀехь. Дийца а ма дийцара хьалхалерчу баккхийчара, и схьалаца тхан ца хилар, и ду галдалларг хӀинца. ХӀара хи доккха деана, иштта хи йист берда баьккхинчу хӀинца тахана соьгахь гай лаьачуьнга, сай олу-кх вай, эцу сай иштта дукха йоккха коьртера и маӀа ю соьгахь. ТӀаккха кхин иштта дин догӀу дӀахьаьжча гуш ю. Эццехь цхьацца дечигаш, цхьа хӀуманаш гучуюьйлуш, эцу бердах дац, и меттиг декхачу хенахь. Иштта гучуюьйлуш уьш ю эццехь. Дечигаш хила там болуш дуй иза? Каш дуй, иштта каш дан а дина, дечигехь упханчаш деш, цу чу виллина хила там болуш дуй? Цхьа хӀуманна хилла ю-кх уьш. ДаьӀахк карайой? ДаьӀахкаш, и йистехь, и даьӀахкаш кхин даьӀахк карайна яц, карайнарг ас ма йийцара хьалха догӀу тӀехь йолу и шира и даьӀахкаш, тӀаккха дӀане агӀор и даьӀахкаш шира хӀуманашна дукха карайо. Я ю шира хӀуманаш. Гилна масех декъана екъаелла, Ӏаламан бохам хилар бахьана долуш. Ламан Ӏовша, хин аьргӀалло шениг хьоьху, делахь цхьа юрт хилла беха гилнахойн новкъа-нацкъара хӀума доцуш. Ӏедало карарчу хьелан массо а аьттонаш тарбина кхуьйттара бахархошна: керла ишкол, некъаш, газ, ток. Охьара атта дахар кхочуш ламанца а хьалакхаьчна вайна. БӀаьргана важар, дагна хьаам, дегӀан зовкх хьегар товш беха ламанхой. ХӀокхуьнга дӀахьаьжча вайна гуш, хӀара гуш ерг Ясхочуй олу оха цунах тхайна юкъахь. А я хӀара юрт текхачу хенахь дисина дакъа ду, хӀара цхьа дакъа ду хӀокху чохь дерг. ТӀаккха хӀинца цигара дӀахьаьжча гуш, дӀа Гилна ерг ю, юрт олу догӀу тӀера нийсачу Къулне ара ю. ТӀаккха Буккуз-Ӏам, Зарзарг ву, Шерина, тӀаккха ТӀехьешка, Куьнцкирзи, тӀаккха иштта дукха юкъ уьш ягаре волчу дуккха меттигаш ю, тӀаккха кхин хьалаваьлча, дӀа Дуьйрин лам, дӀа вайна гуш берг и Дуьйрин лам бу. Цунна тӀехьа вайн лаьмнаш ду. А диссар шоккха дӀатарделла хаза, урд дуьйчу урд дуьйш, бежин кхобучу бежин кхобуш, тхайн хӀокху дехаш Ӏаш ду хӀума, гӀийла Ӏаш дац, Дала мукъ лахь. Гонахий йиллина юьртан юккъе охьадисча, тхо кхечира беркатечу балхана тӀе. Юьртан тӀера цӀий сагӀа доккхуш бара гилнахой. ХӀокху тӀе беркате болх хӀора шарахь хуьлу шайн, элира кхара. Вай къам дохийначуьра цӀа даьхкичхьана. Дика масал ду иза бӀе шерашкахь комаьршалла, вежаралла гӀо орцанца баьхначу дайн лорах хилар. Карарчу хенан тӀеӀаткъамаша шаьш болчеран гал ца хуьлуьйтуш, цхьа Ӏа латтайо кхаьргахь. Вай тахана Нажи-Юьртан районехь Гилнахь вовшахкхетта. ТӀаккха хьалхе вай нах Киргизе бигинчхьана дуьйна схьа эццера вай адам цӀа деачхьана, хӀора шаро мел гӀийлачу хенахь, иштта юрто динна сагӀа а дуьйш, лам чуьра вахьдаьхкинчу хенахь бежнаш дайа а дойуш, иштта хьал дара. Ткъа хӀинца ара зама мелла а тоелча, ара маршо яьлча, тӀаккха сагӀина бежана юкъа тосуш верг дуккха а хуьлу, тӀаккха кхобуш нахахь лам тӀе яхана ца хилча, чохь кхаба дестина бежнаш хуьлу. ХӀоранна юкъахь иштта шен бежана ю аьлчун юкъахь кхаж болле. ТӀаккха бух хӀун бу хьуна аьлча цунна, пайхамар, Делан салам хилла цунна, сагӀа дахараллехь комаьршо йиш вара и боху пайхамар, Делан салам хилла цунна. ТӀаккха вай дайш, нанош, вежарш, йижарш, тӀаккха вайн Ахьмад-Хьаьжин тӀера массо а вайн Украинехь болуш болу, Палестинехь болуш болу вайн бусалба нах иштта юкъа а лаций, массара шена дала луучул сагӀа а луш, иштта вовшахтоха вай. Тахана 3 тонна ца дуззуш, иштта зима юрт йора, 3 тонна ца дуззуш жижиг ду, 15-16 бежана ю. Иштта юртахой берриг ара а баьлла, таханара хаза де а деана, сагӀа доккхуш ду-кх вай. АллахӀ Дала хӀара къобал дойла, Дала хӀокху маршонах вай хьега ма дойла, Дала вайна хӀара паргӀато латтош волу вайн паччахь, Дала ша лелачухула могуш-маьрша лелавойла и, Дала тешам болуш болу, дика хила болу накъостий хилийтойла цунна уллехь. Муьлхха а жима-воккха башхалла йоцуш, Гилнан вахархо дийна тоьшалла ду-кх кху меттигерчу историн а, лаьмнийн цкъа ма ца хиллачу эсан а. Дахар охьа дӀатарделлехь а, жимма мукъа хан еачи, гиланхой хьалабуху шайн наха марзо эца, зӀе ца хадийта. Ламан дахар хилар совнах, эр ду иза, тӀохле а, чухле а, цхьана а йохуш. Го баьккхина долчу исбаьхьа гаро дика тӀеӀаткъам бо меттигерчу бахархойн дахарехьа йолчу философина. ХӀара хӀара шарахь иштта доккха сагӀа ду. ТӀаккха Делан къинхетамца тӀаьхьа кхузахь болу имамий, тӀаккха юьртдай, церан чӀогӀа доккха накъосталла ду цара и сагӀа доккхуш. ТӀаккха хӀокху юьртанах цкъа а хӀокху хакъе дӀакъаста лууш вац, хӀокху юьртара хилар бахьана долуш. Хаа хаойту, тӀаккха хаийтинчохь, тӀаккха схьа а вагӀий, иштта меттехь хӀорш гар хуьлу суна, тӀаккха хӀокхунна юкъахь дакъа лацар шиъ, кхоъ, ял хуьлу-кх суна. ТӀаккха хӀара нах чӀогӀа бусалба нах бохуш, чӀогӀа сагӀа доккхуш, карах долчу барамехь, иштта лелаш нах бу, хьанал нах бу. ТӀаккха Дала хӀара лелош дерг Дала шен дуьхьа дойла. Дала къобалдойла и, Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха вай Дала могуш-маьрша лелавойла вай паччахь. Цуьнах долу беркат дукха дерг вай махках, массо а юьртах, махках хьаьрчинарг. ТӀаккха цара массо а агӀор дакъа лоцу паччахьо. ТӀаккха Дела реза хуьлда, Дала къобалдойла вай паччахьий, Дала могушалла лойла царна. Дала шен дуьхьа дойла вай лелош йолу бахьанаш. Нажи-Юьртан лаьмнийн дег юккъехь хьулъяла Ӏуьллучу Жима-Юьртан нохчийн къоман ламастийн зӀе ца ходийча, сил-сил яхош беха меттигера бахархой. Муха ду техьа лайх дуьзна лаьмнийн бахаш гуш бӀаьстенан хьолар? Цхьа башха долчу йисан декъашхой боху гиланхой. Дела реза хила аса нахана баьхкина, оха хӀора шарахь лелош хӀума ду хӀара, сагӀа даккхар хӀума. Дуккха адам дера, тӀаккха тхан юьртарий болуш, дехьа-сехьа, охьа, дехьа-сехьа Ӏаш бу тхан нах, цара а хаза дакъа а лецира. ХӀара сагӀа даккхар хӀума, хӀара оха хӀора шарахь лела а деш, хӀо мархин баттахь къаьстина. Иштта хьадогӀуш тхан дайшка дуьйна хьадогӀуш хӀума ду-кх хӀара тӀаккха. Бежана луш верг ву, ахча луш верг ву. Хьан хӀуъа елчий дакъа цхьатерра луш ду. Оцу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай тахана арадовлар. Оцу АллахӀ Дала къобалдойла вайн сагӀа. Оцу АллахӀ Дала хӀара вай даьккхина долуш долу сагӀа бахьана долуш Украинахь, Палестинахь болуш болу вайн бусалба вежарий, йижарий, наной, доьзалш оцу АллахӀ Дала оцу керстан зенах, зуламах хьалхабаккхийла. Дала хӀара маршо, хӀара маьждиг, хӀара паргӀате оцу АллахӀ Дала вай хӀо паргӀатена хьега ма дойла. Дала вайн юрт барт цхьаъ бойла. Дала хӀо вайн махкахь болуш болу бахархой барт цхьаъ бойла. Дала таханчул кхана де-дене мел долу сагӀанца, аьттонца, рицкъанца совдоккхуш, комаьршаллица совдоккхуша, тахана хӀо вайн сагӀа юккъе сагӀайна бежнаш дӀатийсинчара санна, кхана хӀора иштта хила йиш йолуш комаьршаллица, рицкъанца оцу АллахӀ Дала вай массерий аьтто бойла. Дала сагӀа дойла. Вежарий, вай, вайн дайш, дедайш, хьалхе вай Киргизе дигинчу шерашкахь дуьйна схьа цкъа а юкъарий а ца долуша, хьадогӀуша, сагӀа ду хӀара, буьйда сагӀа, Ӏаьнара сагӀа ду хӀара. АллахӀ Дала гечдинчеран дойла вай. Дала хӀара сагӀа бахьана долуша, бусалба нахана берриг дика болх бойла Дала. Дала вайн Киргизехь белла болуш болу, сагӀа сахь доцуш, каш доцуш белла болуш болу вайн бусалба вежарш, йижарш, нанош, дайш, дедайшна оцу АллахӀ Дала хӀара вайн сагӀа кхача дойла. ХӀарон, хӀинца доӀа де. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. آمين يا الله، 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 آمين يا الله. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. آمين يا الله، آمين يا الله، آمين يا الله، آمين. БӀе шерашкахь схьайогӀу Ӏер-дахаран кеп ламанан юьртахь хийцалуш дац. Гиланхоша нохчийн ламаст йоӀ бӀаьрг санна лардо, кӀел тӀедахкаршна пе а ца бетташ. Кхузахь уьш Ӏаро а йо вай культура тӀаьхьенна Ӏалаш хиларехьа онда гӀортор. Шен мохк, шен юьрт, дай баьхна латтанаш, кешнийн охӀла, иза хада йиш йоцу зӀе ю яханчу а, хӀинца йолчу хенан. Цу зӀенан хам бан адамаш вайн мел ду, лелийнарг, лайнарг эрна хир дац.